Saikorali ava avāwui zimiksho, ringphāmeiranu, mahaimeiranu kaji saikorali rimeikapta hāngngai. Sunday school naongarābingli ningshilāk haira, laa khamathā sāmilaga ithumli program hi mapung phākhangasakwui vang. Nganātitlu, pastor na khamatui hi nganātitlu, naoshinaobingla yang sāngna makhuikhavai sāra. Kha ithum katonga nganālaga chingri eina pamtheidalei, ithumwui naongarābing hi acham phāserdalei, discipline leilāka, mangarik taraimana, pung akha kāki jihaira ishi kapam, thālala thāda pamshapdalei. Nathumli songailāka, appreciate sālāka. Hun khamangra, laga ithum kayāngli athei shaikaphā ngarānhaidalei, chi shokshailaga chāshok manghaora. Yang, chieina ringphālāk eina ithum aruiva Varivarāwui tui nganākhavai sāsa. Ishi Tangkhul Baptist Church wui thotchanli Mother's Day eina Father's Day ngarumda khamayon kaji hi, hina khare lapai da khui. Yangda hi khamathā thotchan akha. Oh, 2023 va rai leihaoda, atam mamathāthuda, ngarumda mayonhaoda kaji khararchanna. Aja ava avāli soso haisa kaji hi naongarābingna, ishi youth bingna mathālāk eina khangarān sāmilaga, aya prepare sālaga, arui ngathor ithumli mapung phāngasakdalei, ithum ringphālāk eina mayonkhuikhavai sāsa. Aja matuiki kaji topic hila, ngarolāk jidala, laa sāda ishi youth pāshila, laa sāsangra da tarākha ngarān sāda, choir pāshila. Laga avāwui laa mang sāmihaiakha avangarābing maringphāmara. Avawui laa mang kasā thuiakha avāngarābing ning maringphāluimara. Angthor ishi deacon bing rāli chang, ai, avāngarāwui khamathāla kahānglu da hāngda khaleina ishi deacon bingva. Yang issue shokpailāk, sensitive sālāk kahai zimiksho dala. Chieina pastor ila machuk machuklaga naongarābingli kateo hāngra, avāngarābingli kateo hāngra, avangarābingli kateo hāngra. Thākha ngaraichāda portion chi khuilungra. Yang, chieina arui ngathorva mixture, bhujia punia eina, message hi bhujia punia eina mira. Ithum saikorawui vang sokhami sāranu kaji hi hāngngailāka. Theme li ava avāli soso haisa, naoshinaobing, Prohowui mangāli nava navāwui kahāng nganālu, kaja hi nathumna sākhangayi khamashungana. Sākhangayi, sākharāna, sāphalungki kaji. Thāda option maning ji. Sākhangayi, sāphalungki kaji, sāran kaji. Ot manga akhani jimo, nganālu, khamashunga akhana jida. Khamashung tarākha lei, khamashungwui ngachai chili sāngayi phalung kaji, sāphalungki kaji, manot thāphalungki kaji akha chiya, ava avāli kahāng nganālu. Verse 2, nava navāli khayāshilu kaji hi ngashitmi kahai ningkhami kharena. Number 1 pāli khi hāngdo, verse 1 li khi hāngdo, sākhangayi akha chi khi do, kahāng khanganā. Sāphalungki kaji. Kakhane pāli, khayāshira, khiwuivang do, hiya ngashitmi kahaiya promise akhana, ningkhami kharena. Chithāda sākha nathum ringphāra kala okpaira. Da thānai. Ajawui theme hili ithum yangkalaga naongarā ithumbingna avāvali kathāda soli do kaji ngahānngai. Tui eina hāngkatheibingna hāngsai, ava, ya ava na khalei ringphānā kho, avā na khalei ringphānai. Thanks. Laa semkapi katheibingna laa semkapilaga, avawui khamathā, avāwui khamathā, laa semkapilaga hāngs. Laa sākatheibingna laa eina sās, avāvali sās. Card semkatheibingna, card semkatheibingna, card nana design sākhuilu. Paper chi khuilaga, chart paper chi kaklaga, chart paper chili nana kapilaga, ava nali leishi, ava na phālāka, ava na khalei ringkaphā, avā na khalei ringkaphā, avā na maleisāsi kaja, kajiwui khamathā kapilaga, avāngarābingli sos, aja zimikshova. Otsak eina sākatheibingna otsak eina sāchitheisai, kahāng nganālāk eina avāvawui kahāng khanganā kaji hi Varivarana ithumli sāngasakngailāka jiko. Nali nashāyina, nashāwona, inao nali mirin okpaimeiranu, lairik themmeiranu, pacham kaphā nao sāranu da sokhami kaji hi ninglumlākta. Aruihon awongarābing tarākha masomitheimana. Kha ithumwui atamliva ithumwui awongarābing hi somitheilākta. Laga awongarābingna sokhami hi ning ringkaphā hāngkhavai maleimada. I lairik mathemmana, kha ishāwona ili pāngparlaga, inao, nali lairik themmeiranu yo. Chikahai chi, i ringphālāk chi, ningyānglāk chida. Nawui yaokahomana nawui shakzā thangwon nali blessing khami, nawui birthday thangwon nali blessing khami, Nawui exam pass sāwui vang nali bless sā kasā kaji hi. Ringphālāka, ningyānglāka, chithākhamei nashāva nashāvāli, naongarā ithumbingli, avā, avāna maleisāsi ja chong. Avana maleisāsi ja, kathā chong do. Da phaningkhami kaji hi aman saklāk ko kaji hi naongarābingli hāngngailāk. Ara taxi eina zatrok sāraola. Ina thuikahai atamli zingkum kasāng haira. Ithumva Ukhrul to Imphal hi Yaisena bus li tongkada atam tharanli, iwui ngalemchangli awo akha, awo rarlāk kahai maningmana va. Thāda ishiwui deacon bingwui khararnaobing, thāda athumwui thola, idiva kateokha rarkhamei. Akha rātong, chamnao kateokha manghao, laga mariphaida kapam lamphākhui thāda Ukhrul to Imphal kathā hi chamzā ngayilaga thāda seat chili pilaga komkwala shaisang nganamshiru da eina chamla nganam, laga chamzā ngayilaga longlaga pida khalei. Ini hithāda ngasopam two seated sāhaoda, ina kasāng hithāda yangla, ya. Shimli ungsi kaja naongarāna avā da hoda leira dai. Ha? Shimli ungsi kaja naona avā jida leira dai. Ayarli mahithā chat. Da ina phaningkhui. Nashāva chi makhaotot eina yaruili zanglala, shimli ungkha nashāvana. Nashāva chi miwui mangāli si masailāk eina han yor kazat mi akha sāda, ya, chamlāk kahai mi thāda zatsālala, shimliva ava dai. Office li akhavana nashāvāli tangtang khararlaga na, chim sālaga, chim sālaga da khararda nashāvāna chapsālala, shimli unghaiakha avā dai. Avā da hoda nana. China wo, avā, ava kajiwui title hi haklāka, haklāka. Mina makatheimeida, nawui vang nashāvāna phāmeikap. Mina makatheimeida, nashāvā chili mina matheikhameimeida, nashi shimli unghaiakha, avā, ava chi, nawui vang the best teacher da sāhaowa chidai. Chiwui vangna, nashāvā chili mina mawuitsālapai khikha matham, nawui vang nashāvāna. Nashāvali mina teoda yangsālapai khikha matham, nawui vang nashāvana. Kupai. Naongarābing. China. Chiwui vangna sosei kaji chi. Avāvali soyilāka chiva kaji chi. Soso haisei kaji chi. Miwui avāna phāmeiya da compare masālu. Miwui avana phāmeiya da compare masālu. Nashāvā phāmeithuiko. Khiwui vang khala jiakha, nashāvāna nawui vang athang ayina mahāngla, anina mahāngla. Naongarābingwui vang khamachuk hi 24 hours machuka jikho. Avāvāna makapi hi naongarā ithumwui vangna chimo. Avāvāna planning sālaga okathui hi naongarā ithumwui future wui vangna chimo. Naongarā avāvāna mapi mapamla ot sākazat hi, avāvāna ngazingda pheisā romrom mashikachin hi naongarā nawui future wui vangna chimo. Naongarābing, nawui ningkachāng makhamiwui vang eina nana nungahar, kha nashāvana nawui future wui vang phaninglaga pheisā saving kasāna chimo. Maleishimlai. Thākha nashāva tongkhavai, nashāvā tongkhavai, selfish sālāk eina nashāva, nashāvā chi okthuida leila, maningmana. Na ringphākhavai, nali mashungkhavai, nashāvana nali pheisā makhamina. Ishāvāna kahāng mashungsera. Ishāvāna kahāng mashungsera. Atam chang chili ina kahāng iwuina mashungmeida naongarāna machuksālala. No, nashāvā tuina mashungthuihaonaoda. Nashāvā tuipana vāmashungthuihaowa kaji chiwui vang kahāngna, naongalāvana kahāng. Avā akhana kahāng hi arui mamashungsālala, akhamava mashungsā jidala. Arui changva nawui miktāli naomayara nana, ai, ishāvā chi mamashung, ishāvā chi mamashung jisālala, nashāvana kahāng chi akhama chiwui impact leisā jidala. Chiwui vangna nashāvāwui kahāng nganālu, nashāvāwui kahāng nganālu da kahāng chi chiwui vang. Number 1 li, ringkaphā mirin, okkapai mirin samphangngaiakha, ava avāli khayāshilu, kala kahāng nganālu. Chimang, naongarābing, nawui mirinli ringkaphā mirin ringngaiakha, okkapai mirin ringngaiakha, nashāva nashāvāli khayāshilu, kala kahāng nganālu. Prohowui mangāli nava navāwui kahāng nganālu. Kaja hi nathumna sākhangayi khamashungana. Nava navāli khayāshilu, kaja hi ngashitmikahai kharena, chithāda sākha nathum ringphāra, kala okpaira. Ringkaphā mirin, okkapai mirin okthuingaiakha khi sāra do? Ava avāli khayāshilu. Avāvali kahāngna. Colossianao akhum 3wui tuichā 9li kapā atam tharan, naongarābingna avāvawui kahāng khanganā kaji hi Varivarali ningyāng ungkhangasakna da kapihaida lei. Nana avāvawui kahāng nganā chieina, nana Varivarali ningyāng ungngasakhaowa jimo. Hi Bible mangna khamayā maningmana kha ithumwui society nala mayāda. Avāvali kahāng khanganā kaji hiya dharma makhaleiya anala nashāva nashāvā hiya nawui Lord, nawui God, nawui Varivara thāda khuilu kaji hi dharma makhaleiya athumnala hāngda khaleida. Hi okathui society nala hāngda khaleida. Bible mangna mahāngmana. Israelwui thotchanli kapā atam tharanli avāvawui kahāng khanganā nao chiya sānglāk eina okpaiya. Avāvawui kahāng makhanganā nao, avāvali khayā makashiya nao chiya mirin hi ngachapat kānthuihaowa jida. Example mathāmeikap kaja akhava, Eliwui naomayara khani leisai jimo. Eli pāngmonwui naomayara khani leisai jida. Akhapali Phinehas hoya, akhapali Hophni hoya. Avāvawui kahāng manganālākmana, avāna kahāng mahengsangmana, avāna kahāng matheimimana. Thangkhali thitkha sāhaodala, mirin ngachapat katathaowa jida Varivarana. Naongarābing, ningkhami tui chi Israelnaobingli kahāng sāsālala aja principle chiva ajala zatnāchingfa kho. Nana nashāvawui kahāng nganāda leiakha, nashāvāwui kahāng nganāda ringakha, na mirin ringphāra, okkaphaiya mirin ringra. Avāvali kahāng manganāakha, nawui mirin hi maringphāmara, ning chotshonra, avana maleishimana, avāna maleishimana da complain sāshonra, laga na maringngaimara, na kharingwui kakhalat maleimara, na thingaihaora. Mashunglamla hi, mashunglākta. Naongarā ithum kachungkhana avāvaliva mi kateili sakmeida kakhui thāda leida. Ina ishi youthbinglila hāngngaira. Nashāva, nashāvāna inao, ot hi vākhuimilu dukanli, ishiwui machi kānhaowa, ot hi vākhuimilu jiakha, imangli kaso. Kha mi nao nali makathei mina nawui nao nali ot kasokha sāngailāk eina sāmi. Shimli sāmathālu jiakha masāngai. So mina kasokha sā, avāvana kasokha masāngailākmana. Kasāva sāi, kha ngakaishikhuilaga sāi. Nashāva nashāvāli meiphungli ngayur pamki kaji atam hi thangkhali 24 hours mikahai chili nashāva nashāvāli pung 5 mang sopammanei. Kha nawui ngasotnaoli ngasolaga langpongna pung 10 ngasot zatchap. Mathāto naongarābing. Nashāvāli pung 1 continuously ngasopamlaga avā, as, mao ishi shimkhur hiya, da khararchan kasāva maleima, kha nawui ngasotnaopali ngasolaga yaothui kazat atam sāngmei. Masāngmei do, sāngmei. Nawui phone li singkapamvana, nawui phone li singpamsho phone li pung 10 mi, nashāvali pung 1la mamiram, pung 2la mamiram. Chida chi. Nashāvaliva nawui phone li leishikhamei thai, nashāvāli nawui phone li leishikhamei thai. Nashāvana nali lairik sāchitheiakha manganāngai, kahāng manganāngai chaphao. Nawui ojāna khamiva china nali lairik sāchitheiakha kahāng nganā. Naoshinaobing mathāto. Nang nashāva nashāvāna nali lairik pāchitheiakha, na hi kahāng manganā chap chi, avali cooperate masā. Kha nawui miss pa china nali lairik sāchitheiakha aliva kahāng nganāna chi, ali malungla mavāt chi. Nawui miss pali malung makhavāt tākam, nashāvalila malung mavātalo. Chithāki kajina wo, Vareshi mirin chi. Avāvali khayākashi chi chili kahāngdei. Avāvali leikashi, avāvali kahāng khanganā chi chili kahāngdei. Nashāvana hāngakha malung vāt, nashāvāna hāngakha malung vāt, mi kateina hāngakha malung nimshun. Phalatkahai dalasei, mashong kacheikahai dalasei, ishi ngarā. Colossianao akhum 3wui tuichā 9li, naongarābing, atam kachida nava navāwui kahāng nganālu, kaja chi Vareli ningyāng ungngasaka. Nana avāvawui kahāng khanganā atam tharan Jishuli nana ningyāng ungngasaka, Jishuli nana ringphāngasaka. Chida chi. Kakhaneli avāva naongarāli Prohowui hāngkachithei kala kharak eina rarkāngasaklu. Chida chi. Avāva, verse 4 li tākapā atam tharanli, ava avā ngarā naongarāli athumna malung vātkapaiwui apong eina marākalu, kha Prohowui hāngkachithei kala kharak chieina rarkāngasaklu. Colossians chapter 3 wui 21 li pāluiakha, avāva ngarā naongarāli malung mavātngasakalu, ning suitāhaipaishina. Malung mavātngasakalu kaji hi tarākha hāngda leida. Khiwuivang kahāng do, suikhuilu kajida. I avā akha sālaga iwui nao kathum leihaira, nganuilāk eina leiserfai. Nao chili, ili nao china ili ngakaishi tarākha maleimana, ili khangamala malei thālala ina nao chili masuikhuithei jiko. Malung vātthuihai, malung vātthuihai ja. Bible na kahāng pānava, malung hāngkhavā, malung mavātngasakalu, which means suikhuilu. Nawui malung eina naoli kakharar atam tharan nao chila malung vāttheilāk eina rarsanghaowa, jinava. Eina ipreiva ini marak marakli khararchan sā, nao hi nana khararnā kahaiwui vang eina nali shaira kaji thāda hāngkhangarok leida. Ina hāngkha manganākha ina malung vātla, iwui malung eina makhararlu jida. Iwui malung eina ina naoli kharar kahai atam tharan nao chila malung, emotion kazang sāhaoda ala avāwui malung sākashi tamkhuihaowa jida, shikhuihaowa jida. Rarkahai avāngarābing, nao rarkahaibing tarākha experience sāmara kha, nganuilāk eina shimpamda khaleibing, iwui tholabing, preinuibing, gaharnuibing, nawui naoli nawui malung eina makhararlu jiko, nawui naola nawui malung shikhui jiko. Kha Prohona ningkachāng eina rākhuilu. Khi do, khili kahāng do, physical needs, phasāwui darkar kasāla milu, spiritual needs, manglāwui darkar kasāla mida suikhuilu. Chili directing la zanghaira, chili correcting la zanghaira. Nana direct sāra, mirin chithāda ring kajina, laga correction, makhamashung chi correct sākhami kaji chila zanghaira. Naongarāli Bible pāsangkhami, naongarāli phone chi sinhailaga worship sāi ithum kachungkhana. Ha? Ithum kachungkhana iwui naoli phone chi sinhailaga ishi family worship sākha, nao chi phone masingakha mapampaimana jida ali naoli. Arui nawui naoli church rākakha nawui nao chi ningrakpaishina da naoli nawui phone mi cartoon yangsākha, nanava Varivarāwui tui nganā. Nao chi khi shokmarao do ishi ngarā. Nava worship sā chi nawui naoli cartoon yangsā chi worship sā atamli. Nao chi khi shokra do. Saklāk kahaida. Laga ithumwui generation, ithumwui naongarāna chi demand ngasāda. Inava worship sāra, Varivarāli phāra, iwui naoli Varivarāli maphāngasak, iwui naoli cartoon li phāngasak. Nao chi Varivarāli matheimara, saklāk kahai stage na. Chiwuivang eina hi avāvana, avana shimli tamkachithei maningla, yaruili mazangzatpaimara da, ava khokharum mirinli maringmara da. Chieina avangarābing, avāngarābing, nana worship kasā atam tharanli naolila worship sāngasaklu. Aja ina iwui naomayarali struggle sāda khalei chi chida. Zingkum 6 mang fui. Ithum laa sāhaosa, worship sāhaosa. Ava phone singkachaoda. Malung maranglāk chida. A kachithā mi won nikle ang kachi phaning ngachilāk chida. Naoshinaobing, ili yangrāsālu. Sunday school vāshi ili yangrāsālu, yanglāk dong ili yangrā, iwui khavai ili yangrā. Nashi worship kasā atam tharanli, ava ili phone milu da mapolākalu. Mamaya. Mamaya. Ava ili phone milu da mapolāk. Chi mamashungmana, chida Bible na kahāng, chi mamashungmana. Worship kasā atamli worship sālu, nala worship sālu. Nashi shimkhur laa kasā atamli nala laa sālu. Nashi shimkhur seihā kasā atamli nala seihā sālu. Khiwuivang nashi shimkhurna laa sākha na phone singkida? Nashāva nashāvāna church vākha na khiwuivang nashāva nashāvāli phone pokida? Mapopai. Bible na mamashungmana da hāngko chi. Bible chi mangyimana da hāngko. Chieina nashāvali, ava worship sāsa da holu. Nashāvāna nali worship sāsa da maholākakha, nao nana holu. Ava ishi worship masāmarala da hāng. Ava ishi worship masāmarala da hāng. Hāngpai. Mila worship sāsa, ishi pastor na worship sāsa, sālu jim nimla. Family worship sālu da kahāng maningma, chon nang Sunday li worship sāsa da hāng. Hānglu, nashāvali worship sāsa da holu, nashāvāli worship sāsa da holu. Laga worship kasā atamli phone masingpai, worship kasā atamli, seihā kasā atamli phone masingpai. Seihā kasā atamli seihā sāra, worship kasā atamli phone masingpaimana. Hi theingasakngailāka. Kakathumali, kala khanaowali, avāva nathumlila kateokha hāngga. Bible na sequence eina hāngleida. Avalila hāng, avālila hāng, naongarālila hāng, ava eina avāli ngarumdala hānglei da Bible hina. Hāng? Ava avā nathumna leishingaroklu, kala khayāshingaroklu. Rimeikapta avangarāli hānghaoga, Bible na rinsit eina hāngda khalei hi, Colossiannao akhum 3wui tuichā 18 eina haophoklaga 19, Colossians chapter 3, verses 18 to 19 li kapā atam tharan nganālu. Preivangarā, gaharangarāli hamsanglu, kaja chi Vareshibingwui sākhangayi achamna. Naongarāli kahāng chapchāda hāngleira. Sākharāna, sāphalungki kaja, sākhangayi acham chi khikhala jiakha, na gaharali hamkasang. Khristali shitkasanga Vareshi preivana jiakha, na gaharali hamsangra, jiko. Hi masaknamala, hi Bible principle ko, ishingra. Ephesians chapter 5 wui 22 to 24, pālushit chi atam tharanli ngarai kacha. Ephesians chapter 5 wui 22 to 24. Preivangarā, Proholi hamkasang thāda, gaharangarāli hamsanglu. Khristana church wui akui kasā thāda, gaharana preiva akuina kaji theilu. Bible wui principle da, ishingra. Bible wui principle. Na Vareshi shimkhurna jiakha, nana Proholi hamkasang thāda na gaharali hamsang. Khiwuivang khala jiakha church na Tangkhul Baptist Church Checkon wui akui hi khipā do? Christ. Christ is the head of the church. Khrista hina Tangkhul Baptist Church wui akui da. Khristana church wui akui khangasā thāda, na gahara china preivanawui akuina. Chiwuivang eina hamsanglu. Bible principle na, avangarā. Nana Proholi hamkasang thāda gaharangarāli hamsanglu jiko. Na Proholi hamkasanga shanao akhana jiakha, hāngda khalei hi nawui vang kakhalat leilāka. Hiwui kakhalat hi na theira, na phap tāra. Kha na Proholi hamkasanga shanao maningmana jiakha, preinao maningmana jiakha, Proholi hamkasanga shanao maningmana jiakha, na gaharali kathāda hamsangra khala chi na mik khangapeo kathāna, na matheimara. Na matheimara. Saklāk eina machuklu avangarā, Bible wui principle ko. Khristana church wui akui kasā thāda na gahara china nawui akuina kaji hi Bible na tharzari eina hānghaida lei. Saklāk eina machuksa. Laga Father's Day, Mother's Day mayon khangarum hi eina ithum mirinla mashungkhuisa. Kakhaneli avangarābing, hi hāngla kupsanghaora, avangarābing, Colossiannao akhum 3wui tuichā 19li kapā atam tharanli nganālu. Gaharangarā, preivangarāli leishilu, kala masāshialu. Leishilu ji, laga masāshialu ji. Colossians chapter 3 wui 19 li, Ephesians chapter 5 wui 25 li pālushit chi atam tharanli gaharangarā, Khristana church li leikashi thāda nganālu. Khristana church li leikashi thāda, kala chiwui vang a khalattawui manglā chihokhami chithāda preivangarāli leishilu. Pangshap leilāk. Preivawui head ngasā kachang haoda avangarāli kateowa sakmeida parda khalei thāna. Verse 28 li, Ephesians chapter 5 wui verse 28 li tāpāluishitakha, gaharangarāna athum khalattawui phasāli leikashi thāda, preivangarāli leishi phalungki kajina. Preivali leikashiya, a chiya, khalattali leikashiyana. Wives, submit to your husband as church submit to Christ. Husband, love your wives as Christ loved the church. Mathānai. Shim mapanrangda khalei yaron ngalābing, principle hi matheila shim panra jiakha, preigahar ungshunghailala kashat kazang thāra, phayop khangazek katong thāra ko, ishingarā. Ishi youth bing, nganā kazaklu. Nala thang amatang shim panra. Shanao akhana agaharali hamsangra, khiwuivang khala, Proholi nana hamkasang chithāda nala hamsangra gaharali. Khiwuivang, na gahara ya nawui akuina. Gahara akhana na preivali leishira, khiwuivang, Jishu Khrista, head of the church na awui church li leikashi kaji hi khi do, awui manglā phamiya jida church bing vang. Ana manglā, ana thimiya jida, awui church vang thimiya jida. Chiyākha strong sālāk kahai biblical principle akhana. 1 Peter chapter 3 wui 7 li kapā atam tharanli chithāda sāda gaharangarā, preiva ngarāli ngasopamda athum khangazanna, ngazan khamayana kachi theiphalungra. Khayākashiwui khalum eina ngasoda ot sāngarumlu, chieina Varewui lukhamashan mirinwui lemmet chi nathumna samphangra, chithākha nathumwui seihā kasāli masheikhutmara. Nana napreivali maleikashi atam tharan, nawui seihā kasāli sheikhutra jikho. Shepshi tui eina pākha mathāmeilui jida. Shepshi tuili pākha kateokha mathākhamei chi ina hāngga. Likewise, husbands, live with your wives in an understanding way. Phap tākhangarok lungli, showing honor to the woman as the weaker vessel. Hili weaker vessel, ngazan khamei hamnao akhali leikashi thāda leishilu jida. Peterna kahāng hi, saklāk kahai akha da, preiva hi value kayākha leikhala ji. Preiva hi value teomeihao kaji maningla, ishi shimli hamkhong khani lei, ina hiwui vang hi khuikā jida. Nawui kitchen li ham akhong hithāda khani leida leira mashoilākla. Yang, akhapana makang tikahaina. Hipa hi eina hina plastic na. Inaongarāna hi horkazamla ina care masām. Inaongarāna hi khangong khangmā sāla ina care masām. Kha ishinaona hi khangkhui kahai atam tharanli, ningshalo, ningshalo, ningshalo. Khiwuivang do? Hi fragile, kaikapaiya vessel da, kaikapaiya hankhong da. Hipa hi makaipai. Peterna hāngda khalei hi da. Husband, live with your wife in an understanding way, showing honor to the woman as the weaker vessel. Khani kajipa makangmeira do? Ina hili hortāsi kajipa, kajipana kaira do? Hi kaira da yang? Hi kaila? Hi makaimara, hipa hi phok, phok haihaora. Hi kong, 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 kong da yongdaora. Khanili kajipa makangmei do? Hina makangmei khare. Husband, love your wife as weaker vessel. Hina ngazanmei da hi yang. Ngazan khameiya khorkhongli care kakhui thāda, avāngarā ithumbingna ipreivali khuira jimo. Chi Bible principle na jimo. Ina hi kasing atam tharanli ningsharlāk eina kaipa hina da care kakhui thāda napreivali care khuilu ji. Nana mayarnao chān khangazekli na, mayarnao akhan chān khangazek thāda napreivali mangazeklu ji, khiwuivang napreiva breakable na ji, fragile. Ava ningsāzat phālāki ji, ava hurt sātheilāki ji da. Ina mayarnaoli chān khangazek atam tharanli hili khangazek thāda ngazekdala. Ha? Rough sāla ngazekdala. Makaim. Hurt lam sām. Mayarnaova, mayarnaova, mayarnao da. Kha ina shanaoli chān khangazek atam tharanli, ipreivali chān khangazek atam tharanli, kateokha care khuimeida, kaipa shina, sāzapa shina da care khuilu jida. Peterna chi kahāngda ishingarā, avāngarābing. Avāngarābinglila hānga, avāngarābinglila hānga, naongarābinglila hānga. Ithumwui responsibility ngatei ngateida hāngser. Kha avā, iva head of the family ngasāhaoda, iliva likewise husbands, gaharangarā, live with your wives in an understanding way. Phap tālāk eina, showing honor to the women as a weaker vessel. Ngazan khameiya vessel, kaipa shina da kakhui thāda, nawui vessel chili nana care kakhui thāda napreivali khuilu. Gaharangarā ithum kayākhana sāda maphaningsāmana jiakha, napreiva hi fragile ko, kaipailāk kahai ko, ali care sālu. Ali care sālu. Nana aeroplane li ot akha, parcel li ot akha chihora jiakha, hi fragile na, kaikapai na, ot na da kapida. Laga fragile wui vang eina ara extra fee pay sāda. Fragile na jiakha, khiwuivang awui package chi mathāmeida sāi. Ngaraichāya, napreiva hi fragile na jida. Avāngarā ithumbingla, ithumwui preivangarāli chi sāsa. Aja Mother's Day hi khamayon eina, Father's Day hi mayon, khamayon hi eina, TBCC wui naongarābing avā avāli khayākashi mataisanghaora kaji hi yaokahomawui seihā kasāna. Avā avāla leishingarokmeida okthuihaora, akhana akhali care sāngarokhaora kaji iwui shitkasang. Varena ithum saikorali somiserranu. Amen.